whaatalo whātu le mamalu le tātou e kālesia. Le ngata fo i lea, o nisi ono mwhai o na whaafonga po maua mai le nei ala leo whaasalalau. I awala fo i whaonda pone, ia e mwhai o na muli atuai, ia o onga mai le fionga le tua. Pea no masani ai, i aso lulu taitasi i lona fiafi. Ia alo whaasolo lava le tātou o onga i pea na ia tātou mawhtanga whaatasi. I te tono o mawhtanga, ia le uwhai atuanga i tono o tātou maota malawa, ia ono le tūlanga pena ielwa vau i sila nei, ia whawhilo i tuai malu tina, matamā mātutua, ali whaiwhi au mō tau whalitua, al vasenga tau ina mō tau whalitua, te akono ali matamai tai. Ia ele ngata e fo ilea o le roloa si o tātou ngā luenga, whamanuia le atua ia te oi. Ia o se au te lenga le nei o le anga, ia ili tātou tanoanga le nei e fiafi, i se whaua o le tātou mata upolo o whapeo, ni whaatatalo noina nei, o le whaatua i le atua, i ona vaenga tā ua te tasi, ia lai whaafonga iai, la whaaso atu, ia le tina ia eloi, ia meo la whapeo, ni tātou tatano iai. Ia, o mata upulu nā, o mea tā ua, whaatatau i le whaatua, faith nuggets. O le faith nugget, lona wha lea la tala noina o lo whaauau mai le vai ason tuana i nei po o me tā ua lea i le whaatuatua e whaapea Savali i le whaatuatua ai le o le tino mai o mea walk by faith and not by sight o le 2 Korinito 5 o lona whai upo 5 whai upo 7 e whaapea a wā o le whaatuatua wa mātou Savali ai ai le o le tino mai o mea. Ona whapenala ia le ona iai Malaysi whai upu le kolose tolu, whai upu e lua ma le tolu, ia o tau loto lava i mea o ilunga, ai le o mea i le lalolangi. A wā ua oti o tau, wa lilo foi lo o tau wola whaatasi ma keriso i le atua. Lua Korinito 5:8, o loo mātou le mana tunatu i mea ua vaaia, a o mea e le vaaia, a wā o mea ua vaaia e ngata mai ia, a o mea e le vaaia e whaavavau ia. A e whaafonga mai la i whaatatianga fo i la o le aonga nei, o lo whaauwina i la o le whaatuatua tātou te Savali ai, ai le o le tino mai o mea. I nisi whaupunga whenga o fie whaapea, ia tātou wola i le whaatuatua, ai leo le vaaia po le tino mai o mea. I le aonga la o whaauwina e whani vaenga tā ua mwhai ona tau mwhai ia umaifo, ia le tātou aonga le nei tu waso, ua mwhai ona maua po mwhai ona whaamalamala mai nai, ia le vahenga lea e whaamalamala mai nai, ia le tūlanga o le Savali whaatuatua, ai leo le tino mai o mea, me moa, se amatanga fou, sa ulaa po sa savalinga fou, i le whaatuatua, lona lua, ia mamau ma lo loto lau savalinga ma le atua. O le mea lona tolu, mo mia lo wola tā pena pena, a e Savali i le whaatuatua. Ma le vaenga moli muli po le vaenga e whai. Ia, o mea a e Savali, e te taola e taofi mawina i lau savalinga lea. I le vaenga mo mola lea la whaapula atu e whapeai. Whai se amatanga po se la fou. Wa o tele au tātou. O le whainga tāi o na tātou mamalama i le Savali po le ola whaatuatua. A wafoi, o le tele au taimi tātou te wawai atu i mea. Peo ia ngata le tātou wawai. Ai awane ngalo ia i tātou. O le mea tonu ale na fioma, ile ni o Yesu Kristo. I le ngata ina ia whaola ino tātou oranga. Ai ia mawhai o le whaamatala ina mai. Ia le lalo langi le tātou te le ilo ina atu. Le ia le langi lo ia le atua ma le mamalu si le ese o tātou atua. O ina whaamatala ina mai le fioma ile li Yesu Kristo. A wā foila a tātou manatua o le mea tonu ale na fioma ile li Yesu Kristo. Ina ia whaola ina o tātou tangata. E le ngata ina ia whaola ina i tātou. Ai tātou mauti noa. A umaifu le o langa le tātou te olai. O lo i ele mea lo tātou wanga iai. O le whaingo fia la lean whapea mai lo upo polo le kālesia le konito. Vai o tau. E iai le langi ma le langi le tele o vai atua. E te tau la tātou malamla mai. A wa le tele o mea mwha i unga tātou te whaia. E whaia le mele nga tātou e lau wabai. A lewa mai. Ia tātou sāwa vali whātou tua. Ai leo le tino mai o mea po mea vaia.
Le lai maanga ia le malama tūlanga lea. E le ngata ne whaoleina I tātou. A o mea tonu ale na whapea I paulo le kālesia I koronitum tā po suma lima tusi mo fe po suma lewa mai. A whai e ngata I le o langa nei lo tātou wha I a ke riso. Wha mai wasili le mālai o tātou mea uma. Aisea, lang whi langa le o tātou le ilo atu le melenga maliu mai Yesu. Ma maliu, ma wha sa tauroina, to e tū mai li tūnga maune ye woti. Wa fiu atu le langi. Le wa umana whaia mea mo I tātou. Lono mainga, e te tau ane tātou mautinoa mea nei. A wane I ngata le lau langi nei ma mea o lo tātou lo atu. E le tātou wha moi le langi o umana sau ne mo I tātou. Le lai hanga I mai ai, ia I lona ma maula wa ai. Ma ia I lo atu le atua le ke le uro aku. Nanga fo le tele o mea, pe ua whapo momo al tātou wa ai mea. Pe ua whai a tātou whai unga I le mea ngata I lau wa ai. Ai le iloa, se o le upuni tia lau wa ai. O ngā oro o iei mea la kako e Savali mai. Ai pe ua ele iloa kuisi me lai tu atu. Mantou fo ipi e tolua me ia whaalawilawe tātou Savalinga po le o langa le tātou te o lai whaaleanganga. Me mo mua, o le lalo langi le tātou te o lai ma me o lo iai. O lona lua, se o ti apolo le wanga whiaro lua I solo a, whaalawilawe me a tātou. Ma lona tō, o tātou wa mo tātou tangata. O le te lea mea, ona ua ngata lau wa ai a te oi. Wa le mwhai ai, ona ilo atu me ua wholofolo mai a tātou. O wani ngalo ia tātou, a le mawhaina ma maula wa ai. La le mawhai foi ona maula u Savali. A wa le mea ngata ila wa ai, ia ngata mai foi lau Savali. Al te leo te mea alanga ko le maula kako Savali maledi. I le whatu o tu wala lea. O ngar ke leo mea kako ke pole me kako fefe ai. Wawhelanga mea, e pie, o le melenga mai e le 5 cents, foi le leo mea e kako ke, e kako ke fisoka ia ko le kako si o manga le kako ke iai. O mea umala, pe fua I lau wa ai, o le mea ke kofo ai, o le mea ke whaalongo iai, a saukala fo I lele pe o whaafefe mai ai oi, wa ke iau oso le pole mai fefe ai, ai sea. Na fo langa o mea il kako si o manga, o la ngonga I whaalana tūle iai kako, e kako ke fisoka ia ko le kako lau langi mal si o manga le iai. Ai ai loa, se whaama mulu me ia, awe le atua. Langa leo koe whaingo fia lau langi le kako ke o lai ngai. O lo iai mea lo whaamaka o mai a kako, e le ngaka ia. Le whapore inga I tātou tele o mea. Mo le mwhai ia, o kako la alfa tua le whamai le di, se kako ke Savali maholo le whako kua, ai le o le kingo mai o mea ia, pe e whaamalu malu mai a kako. A wane I ngalo maa ngai ala ko, o le salamo ta vita le lusu malto, ala whai upo mo se o atu le wha. O lo whapea o ngā ka oko I ngā, se o ngā taua, e whaavavave aku. O ngā ka ua ia, ai wawa e salamo le ka vika. O ia lo whaamatala ina mai e le loto ta vita. I le atua I le uwa aia. O lo whaamakala inga mai ai, le maka uki o le atua lea. Ai le vai ai. Whalangolo fwe la kala ka vika whamai. O mea mo mua ia e whalangolo mai nganga o kango kwa e vai. O ngā e whapea. Whamai le mea mo mua. E whaamalu mai le li ima leo mai a tea. O le kala lea. Kuso le whaamakala I ka ngaka le maka uki o le atua. Le ngate lea. Whamai ngā ke whakamau a inga. Nge o makiwa I se mea. E le ngaka fo ngā whamai kala ka vika whamai ngā ke whailo mai a tea o le melelei o ke ngofo ma o ta oto ai. Whamai fo I a tāwita. Whamai ngā ke koe wha isia mai lo wanganga. A whai ua kau whapea ngā lalo lo loko malo wanganga. Whamai ngā ke koe a mai a le nganga o ke loko ke le ai. Ma o wa ai a koe I le atua o te le oilo atu. E le ngā te lea whamai ngā ke wha sino mai a tea o mata I a tea. I ala tonu o malawa o te hui ai. Malawai ngai lima ngai whapea mai, ngā te whaamawhana mai fo ia tea. Pea o le taimi fo ipo o Savali I le mea o te oti ai. E le ngā tēnā, e whaamawhana mai, I mea o te whewhe ai. E le ngā te whaile, e whaamawhana mai ia tea, I mea le anga rea ngai mai ia tea. O le whaamatala e tā vita, ia mea I le atua le anga te le waia. A e wawa ai le salamo lea, inga o whai wi ulo le whai upo lea, whamai lo le tala tā vita. O ngā o le ki ale I whai upu e wha, o le upu le wha pia, a wā o oe, wa umangi langa kala ngō tā vita I tangata, ma wha makala mata o tia le atu, a wha sanga sa oro langa kala ngō le atua, ai wha mai, a o oe le atua, o ke mā whanga, e wha ka mau a inga, langa o le ka ke wha kasi ma oe. O le mea ka ua le I, o le langona o tā vita, o le la mafukanga le ma le atua, e ma whai e o ngā kingo mai mea, e unga le vaia. Ai whamai a, langa o oe ka ke maa fuka magi, whamai foi, o oe foi mo laula au ma lau toto,
o leo wa kalango sa o lo i le tua. O umale kalango fa makala i tangata le makaukia leo le koe le waia. A leo fa pe mai, e le ngaka o i o lo leo mamue. Ai fa mai, o oe lava lo utua le kake mafuka whakas. E langa ke ngā, o oe fo uke mawhangai, po le ale kingo mai o mea pe fa makau mai e kiau, o leo uke popole ai, mo uka woki ai, mo ufefe ai, fa mai al kawi. Langa o lea kake whakas, o le mea ngā uke mawhangai. Amen? Vai le lo langi le waingei, o makwa i fa makau mai a, o leo sa Savali lo ko viki suma le ibale e kako ngiusi, o leo fo uka ulei se wala i Australia la ko fio i ai aisa. Onga ole wa amakang fa makaume a le kangata ngate lole atua le. E Savali le fa tua e olo le fa tua le. Fa mai e mafanga fanga e sa na te lole le atua le e le waia. O mea ka te vaia pe lo atu e muta mai ia. Langa foi langa le fa mai le kala a wa le fa tua ma te Savali ai. Ai le tino mai o mea. Waia mea. O mea ia lo fa sanga mai a tato e fa la vengia ai. Le tatou Savali whaatuatua, mola le whaatuatua. O le vaenga mo mola ngā, ia whaisau Savali. O ame leo Savali whaatuatua le kemi. Pea le Savali a oi me le ngā kai leo vai. Savali a oi me foi le kaule mkuka, lui whalwhalka, ele koi foi me whalka vale. O so whawhenga ruenga ngā kai ngā leo vai. E ki le o mawhai o ngai loa kule a ao le atua kai peo kalaka vika. Ma ngai ai o ka, whamakala. O ngā o oi ka ke whakasi ma. Se ma ngai o se mea ai, se mea voi lele pe e fa le tu maulo loto pe fa pole inga ala ke lola il kanga ka le so songi mai amen o le va nga lu le la tu watu ya le mele ye lo ma mau malo loto ye la Savalinga maleri wa ale ma mau malo loto lu Savalinga e fa ngofia nga kala wa ai mele lo ako ai le ma fa nga lo ku ku ako me vai amen Amen. Ai le i te salamo le sfultolu. Amen. Le whalongolongo tu lava i le salamo tawita. Le tioa e esele mawhanawhana o loto o tangata kerisiano i le salamo le nei. Ona olo o whaitawina o le tele i o suafa o le li. Tele i o suafa o le atua. O lo whapena ona tau mai ai. O Iova rohi. O ia o lo leo ma moe le lei. Iova i rai. Fa mai ele ai se mea o te mativa ai. Iova saloma. Na te tai au. I tafa vai tafe. Le mu. E mau ai le fi le mu. Fa mai o Iova sama. Sama. E whaatasi pe lava o ia ma oe. Fa mai, o le tau mai I fa mai, e na te tai e te au I ala o le ami o tonu. Ono o lona suafa, I ova si kenu. O le atua e tonu, lava mami o tonu ia. Le ti oa, le matango fie. O le neisa lamo e pei, o le tele o suafa o le li. O lele I uma ia ai, o te loa, e tele atu isi salam, isi suafa o le li. O loo whai loa mai I le nei salamo. But this is who our God is. Amen. And He wants us to know Him. E whape whea on tātou whātua I se tua tātou tele o I loa. You have to know God. You have to know Him so that your faith will grow. Ai pau a lea le mea, e tupu tele ai tātou whātua o lana upu, o loo whailoa mai lawe ia o Yehova, o na suafa ia, e whailoa mai ai, o na character mo na winga. Amen. E ua whafonga mai. Le e tātou te ele vanga mōmua, a le moko I lava ama tutoi mei e lau whafonga mo lo loa. Le o le atua le tātou te Savali nei whātua. Le ai ele o se atua fui le na whamatala mai lau pepa. Le ai, o le atua soifua le atua lea. A whapea ngai loe tā vital ma tau tia o le atua lea. O lo whapea fo le whatu mawina ma tau tia. O mai te min nei. Ai sea, au mai le liu le atua lea. O na nafi o le soi whamaua. E tū maua no na whamao ni whaavavang. O le vaenga lona lua. Si e ma maona wa aia lo loto lau Savali ma le atua. Amen. Amen. Ia, ole whaamatalanga le ole whaatuatua. Whamai, ole whaatuatua. O le whaalango lea I mea ua whaamoe moe I ai. O le mauti noa lea
o mea e le o vaaia. Te iloa e se le matangofie o le whai tau lea i le lua no fo inga tupu e sifulu ono fo i upu hiva o tātou iloa umalava whapea. A wā o fofonga o lea lii e tau whetuli i le lalolangi uma na te whesosoani a te tātou, ia te i lātou o e ua sao o lātou loto i a te ia. The eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose hearts are perfect towards him. Te loa te mi mua no whaitau i le whaitau lea. Whapelo mawhawhau oi. Pele la vea i ela au. Langa o hau ele perfect loto. Au te mantua lava sa sia te se tasi whaila unga brata te wha. Whaamalama la ia lea o le perfect heart. O lo tau fituli ia i fofonga o le tua i le lalolangi e sa ili seisi ua sao na loto ia te ia. Searching for someone with a perfect heart towards God. O luma i fo lava o le whai upu lea, whai upu e iwa, a whai tau le fitu ma le walu, o no tatou taimi e whai tau e lava ia oe. O lo tau mai ina, le whaamatala ina po le whaalau tele ina, o le loto ua sao i le lii. Le loto le o lo mana o le lii, o lo sa ili mai e le lii, se loto whapena ina i sosoani mai, ma whailoa mai lo na mana, ma lo na mahalosi sili ese. E te iloa, o le tangata wa whaalangolango. You know how to rely on God. That is a perfect heart. Langa o lefa mai le whai upul nai fitu, wha mai. Wa whaalongo o ila le mea la le o tupu, o le tala lea, o wha mai walu atu tangata wā aile o hanani, walu atu ia asa le tupu o yuta. Wa wha mai, wa e whaalangolango i le tupu o suria. Awa e le whaalangolango i le li ilo watua. E le itu ina atu e le atua le itu taua tele a Etiope malipua i lima. Ina ua e whaalangolango i le li. Sa e whaalangolango i le li ma sa manu malo ia yuta. Le malo i titi le yuta. Ai o lea la ua whaalangolango loa ia asa i le au tau malosi a le tupu le suria, ma ua whapenalo an whamai o le alii o lo finangalo ia whaalangolango ia te ia. And he desires that for us. I kako i loa o na whaalangolango. That is a perfect heart. Ua tātou whaalangolango atu ia te ia. Hallelujah. Te loa o le pei o le whaafita huli nei teimi. Ona o pei sea i o loo ua whiola ifo tātou. Ua whiola ifo ma tātou wa ai i whainga ma wa ainga a le lalolangi. Ua tātou tu tupu ae ma mawhauwhaunga le lalolangi. Ua tātou tu tupu ae ma le ngangana le lalolangi. A tonu ua tele na wā mea ua tātou maua. Mai i whainga ma taiala ma whainga le lalolangi po le lako world system lea. Ua whapena o na o ina i tātou. Ma tātou wā mio, ma tātou ngangana, ma o tātou mawhauwhaunga, ma o tātou mana tunatunga. Ai ua le tele, ma lo loto le tātou wō i le upua le atua. So e ia le mea le nā. A le whai mai ia le whionga le atua. Whai mai, o le mea le nā whio mai ike riso, Iesu. Ia te tongi i lona toto. I te tongi le anga sala le tangata. Ia whaola ina le tangata. Ma ua whio mai Iesu, ma amata ona toi a o i tangata. I nawa i teimi. A o na soo. A o tangata kerisiano. Whapena ona whaali atu ia Iesu. Whamai, Ioane se fulu. O usau ina ia utau maua le ola. Ma ia utau maua atili ai lava. Whio mai Iesu ina ia o tātou i mea o le langi. Ia o tātou i mana tunatunga po o mindset a le langi. Ia o i tātou i le ngangana a le langi. Ia o i tātou i ta iala o le mahalo le langi. O lona whina ngalo le nā.
Whamai le tala le a Paulo. Kolose mua lua fitu. O le winga sili ese le lei, o le nei mea lilo ino u ese, o ke riso lea, o lo ia te outou, o le wha moe manu iai. Christ in you, the hope of glory. O lea li lea ua fio mai, ina I wha pēnā ona, hao I tātou, ia tātou tutupu I le wha tua, ma ia tātou Savali, I tusa ma fina ngalo le tua, o mea ma ta iala o le langi. Amen. Ai whanongo mai ai. O le au te lenga le o le Savali na fiu mai le ni o ke riso. Ina ia mawhai o na ve ese le tātou wainga po ka tau focus. I le lalo langi le o tātou masani ai. Amen. A ia tu sa o tu lau ai I le langi le na fiu mai le ni o Isu Kristo. Mantu e le ia se si inga sau le langi nga o Yesu wanga fiu mai le langi. E ta tau la o nga makua whātua tua ina I tātou upo umalawa le ni o Yesu Kristo. A wafa o ia lenga sau mai ai o te toi fo ia tu iai. A lewa umanga whaata atia la, ma whaata oto le awala, e ma whai ai o lenga, kusa pia o me fwene. Pia le kako ki whakai kai lau langi le me kako ki anga ia ku le langi whai ai. Mantu fwale te talo le li, ia whai alo whinga ngaro, whamai lo whai whela whai whinga le, whamai o lo whinga le whai le langi. Ia whapia ngā whai lang whai lau langi ne, o yengi mairunga le langi. O ingi kaua, o ingi whawai, e le ai ma se mea kasi. Ala mea langa whamai ai, longa whinga ngalo le whai, oi la le wha unga whina ngalo lea, o oi le wha longa mai. O le kalesia le li o Yesu Keriso. E leo ko iei Yesu I. O tātou le kaku Savali whatotua. O nā tangi ai le lalolangi. Le ko inga soifuanga le mga o le li o Yesu Keriso. Ka ko ke whaka I kai maka ngi atu le lalolangi lea. La ko ke le ilo le malamalamo le li o Yesu Keriso. La la vole pongisa. Le la fa mai lo tala Paulo ia kolose le mta apoto fa mai yo ko sa ilia be la lunga o kako wa ke la ke mi me nga lo sa ilia me la lungi nga o me la lungi le me le sa ilia ai ma ka ni fa la o me la lungi fa mai e muka e ma vai e ngata e le o aku le ola fa va e le nga ke mai sa ili fa mai ai to loto tu fo ila va me la lunga. Wale singa ka sa ili lunga, ang sa ili al kemi fo le mga oi fo le se me o nga ma iki nga ngol au. Ai au gulo bole ko fo nga isa nga lo malos. Ale me e ka kau fo nga e loto tu me lunga. Langa e ka kau nga ko lo le ka wo le upo le tu le nga fa longo me ngai. Po le ala fa me lo fa penta no mai le fionga le tu. O lo ele se me lo e ka lango mai le fionga le tu. Ele nga ka o tu nga oranga te soi fo le lo langile ne. A lo fa pe fo inga fa ka ia ki oi le mele ke anga ia ko esa nanga le ka unga ka ko Savali pe me ka ko kilo atu a wa e ki Savali e o lo fo el ka mi ki ele wa ku lo wa fo o mai o ia ina fo le o mai fo mo ma mai me o ke ia u pong sa a ko la te anu le lo unga ma sa lo la wa ese la langi le ia wa u ma la wa a ngala e ama kai lo la me ia fa kai me ona le te mi le le la fa mai le tusi nga Yosua fa mal kala le awange ite elo mutu le upo tusi le tu la fo ele nga ka awange ke ai fa mai ai ma fau yai ele nga le ala ke ma fau po nga ke mi fe ka kuma fkanga e ke alu ke fenga lu a ke ma fau yai e te alo wa o nga ke ma fau e sa euro kuka a ke ma fau yai ame po la lu ki ke fai e ke ma fau e aisa o la fiso o ka e kwa o ile si o mangale manga o leli tatou te ola ile la rangi le ile o ngaka ila me ia e lua ku fo ila account fo ile wa maka va unga le mu ya o sui nge la wa ke mi isa ma fo o me o mai lunga e ata ngie la lungi a wa me o mala ve mai lunga se o me mangu ia tatou e la fa me nga ai e tau si ai lo e ki usika ia fa mai onga e mangu ia la ia e ke le manguia o nga ke o manguia le ke mafo le upu mai fai le upu le tu man tu foi le fata o tonga tolu e ser manga ia fa mai ye fa tu lava o ia Yova mai o ke fa lango ila ilo lava ka mai o ke lo kako se o fa nga le poko o ke la me o fika me uma ia le nga ila me o nga fika o la me o ia ngal ka e ko me makauses ai sa na foi ngale o fika me o me soi fuang ai ata to bolo I me la tu e ngala me filemu o ngala me fifi ya po le arka o se me ai fale
e ke fia, amen, isa. Amen. Lang foi langa lo me ke vai ko le ke lo a pe nga le sa male lengi se vai o kai au fa lai mamo e kai au pai mau fa pe nga e o la ki lo a ku si me ke le lo langa le ngata pu le au le tua e anga le mo so ngi mai langa ye lo ka wo le langa le ka ku ki ma ko fa kala Yesu nga fai yo nga so mai o ke fa ku e ke o ko e mo e ko le manguia ai mau foi o ko mo poponga ai o tolo to tele se le o mang malo me manga ai ngi me lu i ai ka ko mal ka ko vai ye ilo se o me o mala vale o ilalo sa ka lo le di su ke visu ai po le me sa vali fa ko ku ma ye ilo ye ma mau le lo va ai me le li ma sa vali me le la go ye e te manu ye ai amen Amen. ya va nga lo tolo vi ye le o ke lo le e la vale kai mi le e fa so e mo mielo o la ka penga penga o sa vali nga fa tu ele fa penga lo sa vali ya di ai porque ele sa vali nga mele fa fo le nga sa vali ya pele fa fa mar skingo o sa vali ai le e ye mele fe ngai matato ai alula alu ka penga e ye ya me ku pulala ai alula me ka wa lo sa vali nga nge fa le nga ma sa vali fa tu se sa vali ma e ka kalo ke mi ka huo yo lo talo lang fo le ngale fa ngolongo mai ngai lang ole nganga le ole se o manga le ka ko kya nga e ku yai e kele ko ngangu kele ko fa sa mo pa ka e ku le lang e se ale nganga le lai a le yele nganga le ngai fa ngolo la fo ya o le fo ngale tu o nganga yo lo fa be nga fa nga inga e mala mala mai ma so ka yele lai amen ese ka wo talo le ile sa valinga lo e te Ia. A o tau le au pele, ia o tau atia ia te o tau. I lo o tau whaatua, e sili ona pa ia, o le anganga pa ia, tau te tatalo ai. E oe vai le mai. Vai le koe o so mai whaatua i. A kia e ko whakokua. O lona wing, o whaatua le ke sa vali ke mingi. E ka kau o ngā kia, e ka kau o ngā whaakupura ia, e ka kau o ngā halua ngā ilunga. Ai le solomuli ngai kua. Langa foi langa o kako sa valinga le ye kako ke nga iluma halua nga ilunga i mea le tua e mo mia la le kako kakalo ka penga kako ye le nga ke nga ka nga fa longo longo te inga le nga pa ia te e por ale me fa a esa vali langa le famile roma le valfa i busuma fa a wa la to uma te ina le nga o le tua fa mai o ta li ila to le tua e se ka o le mele o ta fa na wina ta to le tua longo winga kako wo se la kako o mal kako ma amen ala ka ku keo ala kelo la ye lo kamau le ma keo so se me ka ke manga oi ya o ya la ba so ngi mai po la me mo mia o ya la ba so mai la ngole fe mai e lo mo ni mau me le nganga le e ka ko nganga e ka ko la vo fa o le tu amen ia fi fa tala le ya ise fai la unga le a ta ua lava fai evangelia o Jimmy Swagger so fa longo atu le fa so mai lava fa mai ia so lava le amatanga o lana ngaluenga sa fa pena na lu atu ai se tama loa fai pisinisi fa mai Jimmy au mai au records au mai au bese umai e fale lotu le la utango e marketi ma utango e a foi le fa tau te lo o au lena le wa ta uai ma tele lava ia records na fa tau e lo kasen lea o Jerry Lee Lewis. Ia malana wo o Elvis Presley. Vai te mile o le tala vo wala waenga lea. La fa mai la ia sau. Au mai uma ia lo marketina. Tele ia tupe. Ele a tose masina a wa felwa ile Cadillac lea ta vale matango fia lea. Le te sau wai. Ia ai fa mai Jimmy. Fa longa tu te mina. O tau fitalai mai le nganga pa i tonu. Ta sele upu fa mai no. Fa mai fa tulo ia. Oi, le ai fa ftai lava, le ai ele mafai. Ma te mano ai se le me le fai ai. Atu ia, langa le fitalai le nganga pa ia lo le tu lo nganga ele ai. Ia, fa mai la e o Jimmy wa i tata ma lo malu, ma lulu le ulu. Alu le fale. Ta talo ai le tua, le li ie, ai se le mea, na le mawhai ai na, awin tama loa lea, ai fa mai le anganga pa ia, fe talai le anganga pa ia, na le lua upu, fa mai, trust me, fa tua mai ia te au, ia fa mai, fa ia leo le ministry, le tama o Jimmy, fa mai le lantala,
tau te iloa oe o tau. O te mil nei, wa ova atu o le mwhaina mai tau ina wa wana iloa, wa ova atu le se fulu fitu miliona. Ia records, CDs, o pese, whapena ona mwhainwhai, ona whaatau. Ai sea, langa o tangata I langi, e tau mawhai lava I whapena, ona anga oi, e se le plana le tua mo tangata. Te le tangata na amata I tonu e kalesia, na pepese ma lato leo mata ngofie. Au whapena lava ona toso ina lato roto, el ti apolo, foi le itupe, ma le oa, ma le ingoa, tau le leia, ma vi inga me whapena, ma hi ua I lava na whano lato ola ma soifua. Ai vai mai la. Mai whafonga mai. Ia, o leo e whanongolongo mai. Vai o lewanga ngā maliu alvisi. Ma tua foi e whasuluta usanga alvisi e maliu. O whela o le tama o inga ma mea ngā kailanga mai. Lea ia ma se mea ukokoi. Lei lopo o whela ngā iai. Langa e pupu langa vai. Jerry Lewis. E wa uma. Leo ke ese Jerry Lewis. Ai vai la ia tini. Ke whanongolongo o la e iai alfa unga le leo o koi. Ai sea. Langa foi langa ngā mamau langa vai. Ele vai me muka mai ma mea ngaka, ma mea mawai. E ngā wawai I mea whawau, ua fia afe, ma afe ka ngaka u whaola inga elementary ngiga ngaka. E ngā le kasi al mea ngā whalonga I mausika iai. A leo wa ave ia le akua inge kausanga I ke le la ngaluenga. E whapea ngā foi oe, e mawhainga ave oe le tu I seisi la sanga I Siria. Pea e longa e Savali ma e ola le whakokua. A wai e loa, ia e ka ofi maua, le aia se mea wanga o le lia o Yesu ke liso mea umala. E ifo iai le langi, lalolangi, mlaloifo lalolangi nge, I le swafa la wale Yesu ke liso. A kako sava vali maneli, wa lava ngā, o le kako malua papa lea, o le tato talita lea, o le kako kalipupungi lea, o le kako olo lea kako kiku wai. O hame olo o anga I mai, e wha maoni lava lo tato tu. O ia le li mea uma, a wale o tato popole se metasi. Ai e tu inatu mea umalawa ia te ia. A waaro o manatu mai o ia ia I tātau. Ile nei a fiafi. Whaamanuia le tu e lau whaafong. A wane ngalo ia te oe. A mata Savali ngofo. Lo loto tato Savali ngamaleli. Ia e loa tā pena pena lau Savali. Au tato Savali. Ile Savali o le whaatutua. Ma ia e loa. Ia e taufi mau mea o le fionga le tua. E whaatu mawina I tato Savali. Mai whawhiwhi ina I fwoi tātou. Ao tātou Savali le se o manga tātou te leilo atu. Ao lo iai le a o le atua soifua. E whaamanuia ia te oe, e leo leo e pui pui ia te oe. Se ia o le teimi, e whaatau no ina ilon whingalo. I le lalangi ma le soifua ngal ne. Ia, whaamanuia le atua ia te oe, ia manu te leina vaenga o toe le nei a fiafi. O na o suafa Yesu Kirisa. Manuia, ma ia manuia. O na o suafa Yesu. Amen, amen.